voudrais vous chanter ce matin une chanson d'Idir qui nous a quittés ce week-end. Elle s'intitule « Pourquoi cette pluie ?» C'est une collaboration avec Jean-Jacques Goldman. Et je voudrais aussi la dédicacer à Simone qui nous écoute, qui nous regarde depuis Langeac. Tant de pluie tout à coup sur nos fronts, sur nos champs, nos maisons. Un déluge ici, l'orage en cette saison. Quelle en est la raison? Est-ce pour noyer tous nos parjures ou laver nos blessures? Est-ce pour des moissons, des terreaux plus fertiles? Est-ce pour les détruire? Pourquoi cette pluie? Pourquoi? Est-ce un message? Est-ce un cri du ciel? J'ai froid mon pays, j'ai froid, as-tu perdu les rayons de ton soleil? Pourquoi cette pluie? Pourquoi? Est-ce un bienfait? Est-ce pour nous punir? J'ai froid mon pays, j'ai froid, faut-il le fêter ou bien le maudire? Cherchez dans le livre qui sait, au creux de ces versets, j'y ai lu, cherche les réponses à ta question, cherche le trait d'union. Une mendiante sur mon chemin, que fais-tu dans la rue? Mes fils et mon mari sont partis un matin, aucun n'est revenu. Pourquoi cette pluie? Pourquoi cette eau, ces nuages qui nous étonnent? Elle dit cette pluie, tu vois, ce sont des pleurs pour les yeux des hommes. C'est pour vous donner des larmes, depuis trop longtemps elles ont séché. Les hommes n'oublient pas les armes quand ils ne savent plus pleurer.